Bạn xuống sau đây nè tất cả khán giả ta nè tất cả khán giả sắp bài chi tế nó cũng lòng về đấy bạn nó không video này khi mà anh vậy để thay máy bằng hàng chun nè tất cả khán giả thiệt hại cái vì video môn môn nhà bạn bằng hai rồi bằng hai để tôi chỉ muốn năng propon cách bình chi ca xăm bẹ sof cho nam bị bỏ nó pay và nó về nó cứ men លោកគ្រូអ្នកគ្រូខ្លះគាត់លើកឡើងមួយចំនួនតកតងជាមួយនឹងបញ្ហាពាក្យស្នើសុំបាទតកតងនេះខ្វេះនេះតកតងនេះខ្វេះនេះគឺអ្នកខ្លះគាត់ថាខាងកាលៃអប់រំស្រុកហ្នឹងគាត់អត់ឲ្យប្រើប្រអប់នេះទេនេះអង្គឡាញបានឃើញឲ្យភាពរហើយហ្នឹងចាដោយនយោបាយសាលានោះអញ្ចឹងគាត់ថាគាត់ត្រឹមធ្វើត្រឹមតែប៉ុណ្្នេះទេត្រឹមនេះឡើងមកលើមកបាទហើយ គឺគម្រូនេះគឺគម្រូរបស់សិភៅឃីវសិភៅស្ដីពីគោលការណ៍ណែនាំថែបការមូលធីមនាការសាលារៀនសាធារណៈបាទអេសអូអេសនោះគឺអត់មានប្រអប់នេះទេបាទហើយមានអ្នកខ្លះគាត់ថាបើដាក់ប្រអប់នេះស្រួលអ្នកខ្លះក៏គាត់ថាខាងគេអត់ឲ្យប្រើអញ្ចឹងខ្ញុំដើម្បីតម្រូវចិត្តទាំងអស់គ្នាបាន ខ្ញុំបង្កើត ពាក្យ ស្នើសុំ មួយ ផ្សេង ទៀត សម្រាប់ អ្នក ទាំង អស់ គ្នា ដែល គាត់ អត់ ចង់ បាន អប នេះ បាទ បាទ នេះ គឺ គំរូ ពាក្យ ស្នើសុំ ថ្មី ដែល ខ្ញុំ ដាក់ ចំណង ជើង ថា ពាក្យ ស្នើសុំ ថាវិការ SOF បាទ ពាក្យ ស្នើសុំ ថ្មី នេះ គឺ កន្លែង បំពេញ នេះ គឺ ដូចតែ មុន ដដែល ទេ ឧទាហរណ៍ ថា មន្ទីរ អប់រំយុវជននិងកីឡាខេត្តទីថាកម្ពូតអញ្ចឹងមកបាទបន្តមកទៀតការិយាល័យអប់រំយុវជននិងកីឡាស្រុក អង្គជ័យបាទទីហោនេះជាស្រុករបស់ខ្ញុំបាទស្រុកអង្គជ័យទីហោថាសាលាបាក់ធម្មសិក្សាអេងមេតានីទីហោអញ្ចឹងណាបាទអាចធ្វើនៅនេះມັນបាច់ដាក់ក៏បានដែរនៅក្នុងគម្រោងពាក្យស្នើសុំរបស់ខ្ញុំបាទនេះពាក្យស្នើសុំថ្មីនេះខាងក្រោម3នេះມັນបាច់ដាក់ក៏បានដែរបាទមិនដាក់បានទេ3ហ្នឹង ក្រោយពីយើងដាក់ចប់យើងធ្វើការសិលទុកមកបាទតោះមកយើងមានសិតពីរដែលយើងត្រូវអនុវត្តនោះគឺសិត request ហើយនិងសិតពាក្យស្នើសុំអញ្ចឹង request នេះគឺជាទម្រង់សម្រាប់ឲ្យអ្នកទាំងអស់គ្នាធ្វើការបញ្ចូលនៅពាក្យស្នើសុំនោះបាទពាក្យស្នើសុំអញ្ចឹងយើងមិនចាំបាច់បញ្ចូលទៅនៅកន្លែងពាក្យស្នើសុំនេះទេបានន័យថា បាទអរលោកលោកស្រីអ្នកទាំងអស់គ្នាអាចបានបំពេញព័ត៌មាននៅទីនេះកន្លែងពាក្យស្នើសុំនេះគឺតែស្អាតបាទមែនទេអត់មានទេបាទអញ្ចឹងតម្រូវឲ្យយើងបំពេញពាក្យស្នើសុំនៅកន្លែង request នេះបាទបាទក្រោយពីយើងបំពេញពាក្យស្នើសុំនៅ request ចប់យើងមកធ្វើការព្រីនតនៅកន្លែងពាក្យស្នើសុំនេះបាទយើងគ្រាន់តែចុច file យកពាក្យ print ក៏បាន ចុច print preview នេះក៏បាន ចុច control p ក៏បានដែរឥឡូវខ្ញុំនឹងបំពេញសារបងឲ្យអ្នកនរគ្នាមើលគឺយើងចូលមកកាន់ sit request មកតោះមកដាក់ខាងនេះដាក់ថាពាក្យស្នើសុំថាវិការ SOF បាទយើងនេះឈ្មោះអ្នកស្នើសុំឧទាហរណ៍ថាឈ្មោះសិតណារិតបាទមុខងារគាត់ក៏យើងរើសនៅទីនេះមកបាទយើងរើសមកទីថាគាត់ជាគ្រូបង្រៀនចំនួនទឹកប្រាក់ ទឹកប្រាក់ឧទាហរណ៍ថាប៉ណ្ណេះចុះបាទប៉ណ្ណេះចុះអញ្ចឹងយើងនៅពេលស្នើសុំថ្មីនេះយើងគ្រាន់បញ្ចូលទឹកប្រាក់កន្លែងទឹកប្រាក់ស្នើសុំជាអក្សរនេះគឺវាលោតដោយស្វ័យវត្តបាទវាលោតជា Unicode តែម្ដងអញ្ចឹងកន្លែងអត្តន័យស្នើសុំឧទាហរណ៍ថាខ្ញុំដាក់ថាទិញសម្ភារៈរដ្ឋបាលទីហោអញ្ចឹងមក សកម្មភាពគោលនេះគឺយើងរើសមកបាទយើងរើសមក 1 កម្មភាពរងនេះយើងរើសដែរមក 1.1
Anu nè nay cái dân rất đại mà cứ học sắp xôn phải bày đàm bày này cứ đàm bày prapra nó dân ra bằng bánh prapra không xả lá điền thì họ chẳng á nè thì họ là ngày khai này bà ngày khai nó cứ trong trận đại tao tế chẳng nè ở nè tao đồng bình ngày khai nó chia chan cái tế khang cao nó cứ chia suy giả cái tế chẳng dân một bình mà bà anh ấy cứ em mẹ thành ý em mẹ thành ý bà em mẹ thành ý cao bây giờ bằng bên chọc bà dân thua ca chọc bụt tông lại xa tục dân chọc bụt tông lại xa tục mó bà anh ấy cứ tình này dân trao ban một chôn mà không nông bệ xin xong đi hời bà dân mở khơi khơi mùi bà nè cứ dân một chôn muối đang lột mà tin đi mùi lắc trong chỗ bàn mối bị lột mà hỏi cái này cứ khi nhầm ắt đã cái này bàn khi ai phê được bảo thiên của mà so thế bồ tha xả lá khla rư có ca giải lá ấp rôm khla quạt mình ăn nhạt ơi cái này sạch sẽ đây dân quay computer thế ở dân sẽ ở quạt cho đợi đai đẹp đó chắc mà nhầm bấm card form bài đi mùi bà bài đi mùi bà nếu kia dân khơi ta về dân bị cho tình này nó không require này bàn mũi cứ về lốt mà hàng đi khăn này mùi đài chắc về nghe xuôi mà đạp dân print á bà cầm rú chắc hạt thì cầm rú chắc cứ như một card form tada nó chia ra rồi rồi form bắt đầu mà bàn dân bấm pin lên form thêm đòn lão hạt thế cứ bấm pin là không đi được khỏe khi mà thấy họ mùi thì đã tha sọc thì là quạt mùa sọc nari và quạt cùng một điện đấy quạt sana xong ở thái bình ca chấm luôn và pi liên và mua được cho sản phẩm buồn buồn tránh quạt sana xong ở tinh xong về đấy mong riêng đang riêng và chẳng riêng rơ thì mở bà cứ pi khả năng cứ pi chạy pi anh cái này lấy học sắp số hà phẩm bảy năm bảy prapra thằng sala anh ngày khá dân thua cả đô tam thằng má bà tao mới dân một chỗ bạn thấy dân đã xa tục tình này nhưng đã xa tục má và chẳng dân ban pi dân ở lệnh mơ trong form dân cứ miễn pi đại dân thua cả print má bà đi cứ cầm rùa bệ sinh xong thay mày bà nó không form thì đây là tiêu thả nhưng chi viên sẽ làm và chi viên sẽ lắm dân thua ca lục à ni trên thằng hai dân bên châu xa thay mày bà chẳng dân nghe xu thế chạy bờ tông bên châu chạy thay mày chẳng viên lục tì tăng thì thằng tại ngày khác khi mà ở lục thế rồi sang ngày khác bị tràn bà xế tục ở này ở này gọi là chu chu mà chu chu bàn chắc dân thua ca mình châu chỉ tham mày tiệt mở đối vì muốn tham mà đà ấy là ô tê ho ta có trong lúc đi trao nữa nè lúc à ai dân bị châu hai lúc đời xa lúc đầu tiên cứ đợi lúc tê và cứ đợi lúc tê nhằm trả lọc hai chắc dân thua ca lúc nó không nông form request này là đá dân còn ta chơi một trong lúc tên là này chơi tập năng máu cái này cứ bắt tặng ở tạm đó và bắt tặng ở dân thua ca và châu chế chế thứ mấy bà châu chế thứ mấy đầu tiên họ thà đã châu chế thứ mấy máu sẵn là đặt chân đã đáy một người có chìa cùng riến có sẵn là xong prạ buồn liến và buồn liến hà sập quán xong rạp ấy tính computer tên computer mùi ấp pi nụ cảm hiệu cầu pi cảm hiệu rom cứ pi chọc pi và nụ cái này học sắp số ha sắp bầm bầy bầm bầy ấy
đâm bấy pra pra không xa là riêng bạn chứ nhìn thua ca để xa tục mở hay dân bằng ngày khai đi thỏm đá đá mà bà ngày khai đi dân bình thỏm đá ta mới dân để xa là tục bà cao bây giờ xa tục dân màu print là bệ xa xong cứ nó lại bệ xa xong đi mà dân khơi ta bệ xa xong chắc mà rồi đi hả dân print thỏm đá mà trong một chỗ môi tiết dân cho là xa tục mở mới bà dân khơi miền bệ xa xong dân chùm nốn pì mối pì bạn bà trong lúc ta đá là sử dụng tế bà cứ còn ta cho tổng lúc tên này bà trong mà châu là ní lúc tên này nhưng mà gọi ní cứ ở tại một đó bà dân trong bên châu cho thăm ấy trong ta lúc à lỡ ní châu đừng ó nhưng còn cho trong châu cho thăm ấy mà cứ cái ní bạt hai bạn bà mình phần năng tế ai bà tông cài bà ní cứ ọt bà bàn tế bà cùng chắc ca bằng hai video bọc nhầm nó về ní bà cả đó về thì mình chạm hết xong chạy tha để đó khi này tên cho cầm rượu bệ sinh xong đấy cho tập ra đầu cho tập can description nào khẳng cao video này hay thua cả tên cho tập ra cho bà con chào.